Kardom, neli men Sarkuru Milik. Pini kethan ponji lake mathematics kechengsi basics plus kethan ponji. Lasi labangso plus kethan pon along kethekthe kechokche, anke mane diya pontha. Non la kechengsi abang kosonsi osomar atum aphan plus kosonsi joike pen kethan pon thekji ma, kachini ponji ma, labang neli methang kethek pensi neli than ponji. Lasi kadokave ta nanglangdun ik tha. Non ma neli textbooks ta ave, lapu just lapu basics pensi neli cheng ponpo. Lasi plus pote kangtum chinilo, kepangrum. Kepangrum aphansi pilo pupo plus. Suppose neli dak cheng ponpo, plus aphan ke addition pote pulo. Addition. Addition pote pilo kepangrum, add. Lasi ladak example neli cheng pon nang. Suppose 2 plus 1. 2 plus 1 pulote koson nangpo? 2 plus 1 pote osomar aphan ke kechengsi memen 2 pen 1 kepangrum nang pote kosonsi kethan nangji. Lasi pu kesiri isi, hini, kethom pusi kesiri nangji. Si aphrang aphrang pen itum charli longbom sitame ne matha ateng pote hala abang pulote mane a-number dak aphai jongsi do-o pulote, ilitum mane kesiri sitame ilitum apor en-oji. Lasi dak ke non mat ke lasi labang ke hini, labang ke isi. 2 plus 1. 2 plus 1 pulote kolo abang masi akekom ma, hala abangsi ilitum langdam nangpo. Akekom abang pulote ladak ke kolo abang lo 1. 1 abangsi akekom lo. Suppose si hala abang ke 2 dolo. Si osomar aphan than nang pulote 2 pulote first la 2 pajong nangpo. First abang la akekom abangsi 2 pulote la akekom abang ke lo 1. 1 abangsi kekom pulote 1, anke la 2 pulote 2 pen la 1 along kepangrum thu 1, 2, 2 det anke la kepilo, la isivet lo pulote, la isivet lo pulote, 2 pen 1 la isivet lo pulote 2 pulote 3 adun hede, laso adun si mane palakha pon pin nangpo, ano pulote ladak ke 2 pen 1 ko bidun ko, 1 bidun ko pulote 3. Lason pulote tap jinpo. Lalo pulote kabuji abang ta tap jinpo, anke hala ketok nangji abang ta mane speed chetpo. Suppose example lapu 1, 2, anke ekta abang ke, isi abang ke 1 pulote latum phisap tha pulote 1, 2, 3. Lason ta chok chok tame. Lason ke sapso alakha jongsi dak a-number ongdung 8, 7 pulote hesi siri nang, batai ong re pulo si direct. Itum ke mane pachini abang ke lahenlo. La ke akekom abang ke ma isi finger pajong lok nangpo. La ke-ong abang pen hisap pon pin nangpo. 2 pulote lapen 1. La 2 pulote ekta pajong nangpo, la 1 lo pulote 2 pen 1 pen ke 2 pulote 3. La pulote lason 3 patok lok nangpo. Si la-an angdeng abang ke chinilo ke de, mo chinilang pulote ako mane lason angdeng abang kopine akesiksak dolang pulote ako nangtum mo ako lason angdeng abang mo ako comment pinoi, labang neli papai pon dakpo, non next step abang neli bang sini pon thupo. Next step abang ke lason hana jo, asapso ong muchot angdeng abang. Next step abang damthu nang. La next step abang ke, suppose, example, 4 plus 6, and there, and ladak abang ke 2 plus 3. Laso example la pulo, lason abang ong muchot abang ta, ong muchot abang abang damthulo na. Jo, mehera ateng lo ta keklem pon nangji abang ke, counting pon nangji abang ke, hisap pon nangji abang ke, mehera lason sapso idea pensi klem pon, pasiri, kesiri abang ke mane inglen chet po. Suppose inglen chetji lasi, lason pulote, lason ho, direct la kolom lapu la line lang nang ho, lapu left side, kekom abang kan 3 pulote 3 pajong, 3 pajong nangpo, 3 jong nangpo, anke ke-ong abang ke 6. 6 det pulote 6, 6 det pulote 7, 8, 9. Direct itum na siri pin pen longphitpo. Amane kesiri pote a place nanglipo, apor ta enlipo. Ladak ke. Lasi lason pote, so, joi muchot lapen apor ta, mane, shortcut pen itum answer pulo long thekpo. Ladak ta langdam nang pada, akejum abang ke labang ma, akejum abang number ke 2. Anke ake-ong abang ke 4. 4 pote 4 pen akejum abang 2 pote 4, 5, 6. Dei, dei. 6. Joi kelo. Dei. 4, dak 2 jolo pote anke athak abang ke 4 pote 4, 5, 6. Joi kelo. Laso lason kesiri ning pote aphrang, kesiri ning pulote lason pote ong adim place po 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anke lake 3. Te 1, 2, 3. Pote hisap nanglang amut dia ko. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ansi la 9 longji. Lapu lake mane isi langdam pote lake long method po system si vangjipo. Next ke lapu, la ta abang po suppose 4. 1, 2, 3, 4. And ber ke how many? Ka-an ante 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya, lasonsi vang pon ke apor en chetpo. Adi pen hai kesiri ning place pen neta bui tame osomar tangke pater he titi. Lalo. Lasi lahenlo, lasi step hini an angdeng ke la-an nangletanglo. Lasi non abang ke itum kenithu nang ako. Mo chini nang pote labang ta kenithu nang, nangthan thu nang. Mane chini, mane idea abang koson ma abang hadi nangtum kenilo pote nangthan thu nang. Ako mo next abang. Ako ilitum ako repeat kori thu nang. Lalo. Lasi non abang ke ilitum cheng pon thu, keni pon thu nang. Step 3 abang ke, step 3 abang ke isi ong muchot abang. Isi step 3 abang dam thu nang. Suppose example, 7 and 6. And here 3, ladak abang 3 and 3 lapen ladak abang ke suppose dak 8. Kosonsi itum dak plus nangpo. Lalo. Kehisap nang ke me pen formula si en pon ber nangpo. Lalo pote S suprap muchotpo. Lalo. Lalo, lasi dak ke akekom abang ko labang lo 6 ma 8 abang lo. Ilitum akekom, akejum abang ke 6 si akejum mena pusi 5, 6 an jonglo. 6 an jonglo pulote, aber abang ke-ong abang ke ko-an ante 8. 8 pen, 8 pen la 6 panglo, 8, 8, 8 det lote pilo. 8 det te hisap lo pote 8 philo pote 8, 9 nangpo. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dei, lapu dak siri nanglo. Itum ko-an nanglong ke 14. 14 longlo pulote ladak ke itum 14 pulote itum ladak ke kodai ta itum kopilo lapu left side abang ke a number si itum dak ke tokchot nangpo. Anke la tokchot ke dak ko-an dolang ho? 1 dolang dei. 1 ke itum mane isi atam bikok bo lake. Mo ladak next along itum hisap ponpo. Hala dak pensi itum la pahan pangrum pon thudetpo. Lalo. Dei, lasi itum la 14 mat bi ho. 14 apotsi labang ke 4 abang ke dak 1 detpo. 1 abang ke ladak ke pilo remainder, remainder pupo mane ahin atam bi dot pada kokpo. Nana mat ke. Mungkin ladak lang thu nang ho. Ladak akejum nai ko labang lo. Itum aber, ladi aber si ko-an lo 3. 3 pote 3 pajong noi. Anke la 7 dolo mati, 7 dolo te hisap nang ke 1, 2, 3, 4, 6, 7. 7 dolo te pilo, la 3 along si parong parong po. 7 dolo te, 3 te, 7, 8, 9, 10. Dei, 10 longlo ke dei. 10 longlo anke hala dak isi la ahin remainder isi dolang, laso ahin ta ladak si bi pon detpo. Dei, 10 det te anke hala la ta isi dokok de bang binang dei. Anke 10 det te lapen lapen ke 11. Dei, 11. Lapu po. Anke dak si itum dak ke hisap thai lo pusi, dak ke ko-an ma hisap kelong, aphai kelong, ladak ke la-an si, dak ke tok det nangpo. Anke total ko-an lo 114. No dei. Lasi kini to kadi laso kenita. Formula ta lasi. Kini lo pulote chini lang batai non batai sikan tu dana labang dei. Non batai si example kaprek abang ilitum klem pon thu detlo na. Suppose itum ladak ke 5, ladak abang ke 9 tong nang ho, 9 binang, anke ladak abang ke, ladak abang 3 binang ho, ladak abang ke, itum ladak abang ko 6 bi thulo na, dei, anke, plus. Dei. Lasi isivet po he. Suppose, to. Isivet po he dei. Ke lake isi het sonthot lo, lapu akijum abangsi ilitum jong nangpo, pajong nangpo, osomar aphan ke, ari, suppose akijum abang dak kakan lo, six, mate, one, two, three, four, five, five finger, five pen one plus six ong dei. Six pen hadak ake-ong abang kan lo, nine. Nine det pulote nine, nine det aphi ke 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dei, itum kan kelong ke 15. Ke 15 mate dak itum five tok nang ho. Ke one abang ke pilo. Hai ason lipo remainder. 15 iji mate dei pu. 15 iji pulote la five abang lapu one det lo. Ke nang kedolang kan lo. Only one. Lasi lapen la pini nangpo. Ako kijum kolo abang lo la. Three. Dei. Three si itum kijum lilo. Anke dak kan lo dak abang ke, e-ong abang ke five. Five pen three abang na five mate six, seven, eight. Dei. Eight. Eight pen la one panu dolo pote nine. Dei. Anke kan po total ke answer ke 95. Dei. Lalo. Lasi line step le dam chot na. Kechengsi a video lang pusi, mane sa dolo lasi mane labangso a video along ilitum lason henlo jo. Itum plus osomar aphan kosonsi ilitum kepathek pen joike pen ilitum plus abang kethan kecheng basic angdeng abang ilitum kethan nangji abang pulote lapuson hem than sita ilitum osomar atum aphan mane kethan joike po. Itum angtan ilitum pila tuition ilitum mane pipedet sitame ilitum apor chelong pulote ilitum methang osomar atum aphan ke ilitum lason le hem along ilitum thanlo pulote osomar atum ke mane joike pen latum mane school hem along sitame latum kethekdun abang prapdun chatpo, joidun muchotpo lalo. Lasi lasonsi itum la osomar atum aphan kecheng ke la KG 1 pen punoi, KG 1, KG 2, class 1, la number 1, 2, 3 number la theklo pulote ilitum lahai abang ONE 1 lahai hu hedi man, number in word lahai hu hedi, lahai theklo pulote hedi, lahai abang addition kethan pon abang step an pulote itum laso het pen kethan ateng hedi, nanglitum nangli osomar atum than pon pulote nanglitum pila joike pen nangli osomar atum mane thek le thotpo. Lasi angtan tuition nanglitum than pon, pen edet sita, pen edet sita laso video along pen nanglitum lang pen pinilo pulote, follow lo pulote laso ateng pen le nanglitum mane nangli osomar than apor chipilo pulote thek joikeji. Kardom.